Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ашықәсқәа раан аԥсуа жәлар ирывагыланы Гәышԥыла аӷа иҿагылеит ҳаиашьаратә жәларқәа рхаҭарнакцәа рацәаҩны. Дара зегьы рхатә ҭоурыхқәа рымоуп. Убас Тҟәарчал ақалақь аҿы инхоз ауаԥс жәлар Џьоеваа рҭаацәара аибашьра ианалага шьҭахьҟа ихьамҵит. Иаша Џьоев шьҭрала дыцхьынвалтәын. Арԥыс Қырҭтәыла иҵара анхиркәша ашьҭахь, Тҟәарчалҟа анхара ҳәа дааит. Ашахтаҿгьы аусура далагеит. Иԥшәмаԥҳәыс Венера Шәқьериаԥҳа иахьа еиԥш илгәалашәоит раԥхьатәи реиԥырҵра. Хәыҷык нас, иԥшӡамзар ҟалап исҳәо, аибашьра ианалагаз абра Тҟәарчал ҳалган ҳаргалон ауаа, шәхы шәахәа ҳәа аҳәса алыргон, ицарц зҭахқәаз атәым нациақәа иалҵны ицақәоз ыҟан, аԥсуаагьы ицон. Убысҟан убыс иасҳәеит, уара, Иаша, уцар ауеи, авертолиот ааит, иалган иргоит, уца наҟ Осетиаҟа. Усҟан аибашьра егьи ҳәа Осетиак иҟамлаӡацызт, иҟаӡамызт, абас иасҳәеит. Ахаан исхашҭуам илақәа, убысҟан дшыҟалаз ииҳәаз. Ау! Уи урыс бызшәалоуп ишиҳәаз, аха аԥсышәала исҳәар сҭахуп. Ау, исабҳәаз закәызеи? Аԥсынра сашьцәа кажьны, сыдгьыл, ари сара сыдгьылоуп, это моя родина, абас ииҳәаз, убри адунеихаан исхашҭӡом, ииҳәаз иажәақәа. Иаша Џьоев агәыԥ Алан далалоит. Командирс диман ауаԥс Феликс Хубулов. Феликс иҳәоит агәыԥ аҿы Иаша пату шиқәыз. Иажәа жәан, ҟазшьала дҭышәынтәалан, изыдҵаалозгьы иара иакәын ҳәа. Он среди нас самый старший был. Когда я группу создавал, я его вообще не хотел. Я говорю: «Иди дома садись». Нет, где мои братья, где мои близкие, где я нахожусь на этой земле, я хочу с ним рядом стать. Он даже иногда думал, он, потому что он местность хорошо знал, он давным-давно приехал. Но с огромным уважением относились к нему. Он и начальник участка был, и хорошее место занимал. Ну, я говорю: «Ребята, не будем, возьмём». Но действительно, я как командир и Багаев зам, мы советовались, сперва посоветуемся с ними, он был наш советник. Аибашьра зегь зхызгаз Иаша даԥылеит аиааира мш, аха ари агәырӷьара нархамоуеит. Иара ирратә уалԥшьа анагӡараан дҭахоит Егры аԥҵара 1993 шықәсазы. Ианашьоуп агәымшәаразы амедаль. Победа, всё, война закончилась. Какая война? Куда ты идёшь? Стой, сҳәан, аҟәақь дыскит, инапқәа скит. И что, я паспорт не могу проверить? На Ингуру пойду, говорит, и буду там контроль проверять. Иажәа исеиҳәаз последний иажәа. Мы идём Ингур границу охранять. Тҟәарчалтәи амузеи уанааҩнало, урзыхынҳәуеит 30 шықәса раԥхьа иҟаз ахҭысқәа, аибашьцәа рышәҵатәқәа, рфотосахьақәа, рабџьар уҳәа угәаҿы иааиуеит. Данҭахоз, даныршьыз аҽны ауха ишәқәаз, ихы иакәыршаз аленты, иаԥхьа икнаҳаз абџьарқәа ахьҭазтәи абарҭ имаҭәақәа роуп абра ишьҭоу. Амни, аҭаҭын ахага, иара убри бзиа ибон, иџьаба иҭаҵаны иныҟәигон, есымша азыҳәан абра иқәаҳҵеит, абра иҟоуп. Иаша Џьоев иԥсыбаҩ анышә иамадоуп Тҟәарчал, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рбаҟа ахьгылоу аҭыԥ аҿы. Ара ҳалаԥш ақәшәеит аԥаҭлыка аҭацә. Иааигәаны ҳанахәаԥш иаабеит Цхинвал иҭыжьыз арыжәтә џьбара зҭаз шакәыз. Уи арҵабыргуеит аҳаҭгәын лассы-лассы ишаҭаауа Иаша Џьоев иуацәа, иҭынхацәа. Абра ҳахьгылоу аҭыԥ абыржәы Багаев Едуард Иван-иԥа дышқәыԥшӡаз, дшыхәыҷыз, аԥхьа абри дҭахоит. Иахьа еиԥш исгәалашәоит абри абра анышә данарҭоз, сара сыԥшәма Иаша ҩыџьа дыркын, инапқәа ркын. Едуард, уара уқәыԥшуп, ухәыҷуп, макьана сара сышәжы, иара иҭыԥан сара сышәжы ҳәа ибжьы иргоз иахьа исгәалашәоит, иахьа еиԥш абри убыс иақәшәеит, ивара аҟны Иаша ижра ақәшәеит. Аамҭа анца. Аԥсуаа ирҳәалоит, апатриотизм рышьҭрала ианаауа еиҳагьы иӷәӷәахоит ҳәа. Аибашьра ианалага, Венереи Иашеи рыҷкәын заҵә Артур 17 шықәса ракәын ихыҵуаз. Ус шакәызгьы, Артур Аԥсны зыхьчоз ҳаибашьцәа днарывагылеит. Приказ ыҟан, ҷкәына заҵәык, хәыҷы заҵәык дызмоу, арра ишәымган ҳәа. Аибашьра акәым, арра даже. Сара сыҷкәын ус аниасҳәа, уара аӡәы заҵәык усымоуп, егьиуп ҳәа сыҷкәын илақәа, убри аҩыза алақәа исирбаз иахьа сажәит, саныԥсуа аҽныз исхашҭӡом. Илақәа ҟәазӡа иааиртын, какая разница, мама, что я у тебя один, все мои друзья, товарищи в бой ушли, мама. Абас, избанзар, иҩызцәа, ихәыҷқәа, ҳхәыҷқәа ракәын зегьы, зегьы в бой ушли почти Тҟәарчал. Артур раԥхьаӡа Анцупов игәыԥ далан. Аха декабр мзазы Анцупов данҭаха, Руслан Џьелиа игәыԥ ахь диасит. Анаҩс Нодар Кагәбаа игәыԥ ахь. Аибашьра аанҵәаанӡа уи агәыԥ далан. Артур Џьоевгьы ҳа ҳгруппаҿ деибашьуан, аԥхьатәи амшқәа иназыркыз иааилгаанӡа. Даара ибзиангьы ихы ааирԥшуан, иҵашьыцуаз, нас абри иҵашьыцуан, ҽакала акәым, абри абзиа аганахьала абас ихәаԥшуаз аҷкәынцәа рацәан. Адау даҩызан дахьногалакгьы акы дацәшәомызт. Аԥсуа хаҵа иҟаиҵаша ҟаҵаны абас аӷьараҳәа аибашьра ду далҵит. Убри аҩыза аҭагылазаашьақәа ҟалон, зны-зынла абас ауаҩы дкәанызануа иҟаҳҵарызеишь ҳәан, абас, нас, аҭагылазаашьа аныцәгьаз ыҟан, иара ианакәзаалакгьы бжьык игәы каижьӡомызт. Нодар сызкәыхшоу, Нодари Дочиа ҳа Тҟәарчал ҳаиҳабы рыла сыԥсы ҭоуп иахьа, избанзар, сыҷкәын дхәыҷымзи, дыҩны деихон аԥхьа дкылҟьан. Заа Арӡынба, заа Абхазиа ҳәа ахәыҷқәа ҿарацәа ами акино иибақәаз, егьиқәаз анахь-арахь аумақәа ҟаимҵози, аҟәақҳәа имахәар кны, стой, стой, рышьҭахь дырҵәахон, дырклон. Абарҭ рыла сыҷкәын иахьа иԥсы ҭоуп. Артур иан Венера наунагӡа лхаҿы иаанхаз ахҭысқәа рацәоуп. Аибашьра анцоз аамҭаз лыҷкәын ахырӷәӷәарҭа аҟынтәи аҩныҟа данаа, ииҳәаз ажәақәа ԥсраҽнынӡа лгәы иҭазаауеит. Абџьар усҟан иҳазҭодаз, иабаҟаз, акагь ҳамаӡамызт. Ашәақь саб иман сызкәыхшоу, саб хазына, ашәақь двухстволкақәа, егьи, бжь патронак знеиқәаз, егьиуаз, ҳара акыр ҳазҭадаз, ҳамеиз? Убри азыҳәан самодельный ҳәа аӡәы иҟаиҵон нахьхьи Хәыхәын, убра ҳцаны изыҟаҳҵеит, иахьа еиԥш исгәалашәо. Икны дцеит иара итәала. Мышкоуп иабжьыҵыз, адырҩаҽны данааи, ихынҳәны ианааи, ахаан исхашҭуам, ируаӡа иршәны амнахь акәындхәа иҿкаижьит. Ари шәара ишәымаз, это не дальнобойный, мама, это разве оружие? Этим никого не убьёшь. Настоящий автомат, если мне не будет, говорит, вы будете всю жизнь жалеть, мама, ты всемогучий, ты всё можешь. Бца исызырхиа, иахьыбҭаху ирыхиа ҳәа сеиҳәеит. Сеилагеит, схагахеит, иҟасҵоз, сабацоз? Схәыцит ауха шаанӡа сгәырҩо. Антиквар схаҵа иабду ишьҭра аҟынтә иҳаман акинжал. Идун, иԥшӡан, иоуман. Снаҵааҩаҵааит са стәала, анахь-арахь снашьҭалан, исарҳәеит абџьар ахьсоуаз. Венера Гәдоуҭаҟа ддәықәлеит, иԥыруаз авертолиот дахьӡаны дақәтәеит. Гәдоуҭа ҳԥрит, снеит. Гәдоуҭа саннеи, абри адунеи зегь са искызшәа убыс избеит, ҳаԥсы ҭаны ҳантәа. Ҳҭыҵит, сабацо? Исыздырӡом, ахаан Гәдоуҭа сымнеиӡац. Усҟантәи аамҭа, эсэсэровское время, абра Тҟәарчал аҟара мрада акагь сыздырӡомызт, Аԥсынра аҩныҵҟа ҳаныҟоу, егьиу анахь-арахь акагь сыздырӡомызт. Снеит, сабацо, сахьцо сыздыруам, снаԥшы-ааԥшуа сықәгыло. Санынаԥш, абас анаҟасҵа, Лакәыт Зарандиа дызбеит. Дита, Лакәыт, сҳәан, сыҩны снеины, Лакәыт, Лакәыт, сыԥхашьеит, уара, абри ухьӡҵәҟьа сыздырӡом, иахәо иарбан, Зурик, Заур, иҳәеит. Абас ҳааԥышәырччан, егьин, сзышьҭаз иасҳәеит. Ааи, иҳәеит, саргьы абџьар сазыԥшны сгылоуп. Саргьы абџьар сазыԥшуп, абра сгылоуп, иҳәеит, иахьала сахьбыцхраауа ҳәа акагьы ыҟам ҳәа Лакәыт исеиҳәеит. Нас анахь-арахь сгәаҟуа сабжьалеит, уа издырқәоз аҷкәынцәа сықәшәеит, егьит, абна бнеи, рҳәеит, амни аподъезд быҵалан сшанибав, иподъезд аҿы убра бнеины бгәаҟра ҳәа, егьи рҳәан, аподъезд саныҩцәыҵалоз аҟәҟәаҳәа ахысыбжь геит. Уау, иҟалеи ара хысыбжь изгеи, арагь аибашьра ҟалам Гәдоуҭа, сҳәан, сшәан, ас ҟасҵеит. Дыҩуа асторож иоума дзусҭоу сеидру, аӡә дааины, ителохранитель рҳәеит, ивтомат нечаино иҭҟьан, ишьамхы ахәеит. Убыс сарҳәеит убри аҽны. Шанибов иоума зшьапы хәу? Шанибов иоуп зшьапы хәыз. Убри аҽны убра сақәшәеит. Ауаа еиԥхныҩланы рҿанынарха, Венера лхала даанхеит. Ус аштаб аҿы длаӷырӡышо дзышьҭаз анеиҭалҳәа, аинрал-маиор Вахтанг Цыгәба дылхаҵгылеит. Венера лажәақәа рыла, Вахтанг акырӡа игәы инархьеит Тҟәарчалаа аҳәсаҵәҟьа абџьар аахәара иахьааз. Иҿы абрахь аԥенџьыр ахь инаирхан, уауаау ҳәа зықәшәан ҳаҟоузеи уара, ҩадантәи ҳаҳәшьцәа аан автомат иашьҭалан, лхәыҷыҵас изыҳәан абра Гәдоуҭа даан ҳәа илаӷырӡ неит. Ажәакала, Венера илылшеит автомат аԥшаара, илулакгьы дхынҳәит Тҟәарчалҟа. Тҟәарчал ҳвертолиот антәа сара сшыҟаз, са сшыҟалаз, уи ҳәашьа амам, уи ҳәашьа амам. Сеилагоит, есышықәса абри схәыцуеит, абарҭқәа схы иҭоуп, уи сыҷкәын дшыҳәҳәоз, ибжьы заҟараз дшыҟаауаз, иара убра дсықәшәеит. Уи дшыҳәҳәоз, ибжьы заҟараз, абри Аԥсны аиааира ганы, адунеи зегь полностью Аԥсны ҭаҳарцәызшәоуп сшыҟаз убри аҽны. Абри автомат ааганы иҭам, абри абарҭқәа, абри амоментқәа. Уи ас иҟаҵаны смааӡеит, иҵәахны, иҵәахны, санцоз еиԥш иҵәахны сумка иҭаҵаны. Аха ари санҭыҵ, иаама, иааит, нас аныҟасҵа, дыҳәҳәеит, ура, ура, ура. Абри амомент иахьысҳәо аҭамзаара шьҭасҵоит, сыуаажәлар, сыԥсуаа сызкәыхшоу, сызшәыҳәо, сызрыҳәо аҿар. Сықәла зықәлоу аԥсуаа иахьа шәнапы еиқәшәырша, Арика шәнапы еиқәшәырша. Убри аҩыза аамҭацәгьа уажә сара аӡәы ахшыҩ исырҵоит ҳәа акәӡам, ара зегьы ижәдыруеит, зегьы ирдыруеит, аԥсуаа зегьы ирдыруеит, аха акызаҵәык аидгылара ҳамаӡам. Убри даара ишәарҭоуп. Аибашьра анцоз иҳамаз аидгылара ҟаҵатәуп иахьа. Венера Шәқьериаԥҳа иахьа насыԥ змоу ануп, андууп. Афырԥҳәызба лыԥсҭазаара зегьы лыҷкәыни лмоҭацәеи ирызкуп. Артур аибашьра зегьы ихигеит, аҭаацәара далалеит. Иԥшәмаԥҳәыс Есма Харзалиаԥҳаи иареи ирааӡоит ҩыџьа ахшара. Ианашьоуп агәымшәаразы амедал. Џьоева рҭаацәараҿы изызҳауа аҿар ибзианы ирдыруеит аҭоурых. Гәадуроуп Аԥсны аҭоурых аҿы хьтәы нбанла рабду Иаша Џьоев ихьӡ ахьынхалаз. Ибара иахьымӡаз имоҭацәа уи ихьӡ камыршәкәа иааргоит, лҳәоит Венера Шәқьериаԥҳа. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Константин Ԥарлиа, Ҭемыр Гәагәахиа, Аԥсуа телехәаԥшра.